Magbagir torfóttu héndilla Mondhúr uttoror Ruáingga ókkolóttu 1000 lak foijjonto thiañ ókkol héndilla Cólaga, Manglazi, Ponza tinnán faráttu héndilla baruwa Ruáinggattu usól goijjé dé. Iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí no Mogbagiye Arkanoré kobza gorí baade héndilla dicá gorí hókumot gorí no fare dé ennánor babote sinta zahér gorédde. Uottú óile héndilla ARSAr torfóttu mare, nisottú óile militarir torfóttu mare dé ennánor bóli hás gorí enar tara sinta zahér gorédde, iínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí no Cíyan Prinor mazé héndilla Mogbagiye théng golai diyé dé, iínoré Cíyan ókkolóre zalat dé, iínor babote Cíyan ókkolé Mogbagir muhálek hotá hoódde, Cíyan Prinottú neli zaibálla elan goijjé dé, iínor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí insaniyotor hókkor dhair torfóttu hoódde, asól lorai Arkanor bútore, fura Bormar bútore óibo dé, ze thaimor mazé militari kaunsile furai diyé baade, NUG ttu fetuwa demokresi banai no solaibo dé thaim íbar mazé lorai, ek lombor lorai óibo bóli hoói enar tarar torfóttu elan gorí dé, iínor kessú hóbor loi. Ar hás gorí no Bangladecor refugee kemor mazé héndilla noiya ba 500 foijjonto lidar baicce dé, iínor kessú hóbor loi asá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 17 tarík, 8 mac, 2025. Morador bái, hás gorí no Mondhúr uttore héndilla Cólaga, Manglazi, Ponza tinnán foijjonto mara farar manúic ókkole héndilla Mogbagir torfóttu miting gorér bóli hoói enar dhaki enar héndilla manúic ókkol bicí ailé yó kintu hénte baruwa Ruáinggare bon gorí rakí enar hás gorí Mogbagir torfóttu héndilla tara hoódde Arkanor mazé héndilla tuáñralla añárálla cántir sáte táito mone hoilé fura Arkanore añárattú kobza goijjé, añárar moto héndilla militarir torfóttu hámla gorér, ar din bade héndilla tuáñrar zin hátiyar dóijje dé parti ókkol asé, héndilla ARSA asé, RSO asé, tará din bade hámla gorér. Arkanor bútore añára honomikká cánti no fair. Ar hás gorí no beggún cánti amolor sáte tákibálla bóli enar, Arkanoré torokki goríbálla bóli enar tuáñrattú thiañ foicá modot gorá foribó bóli enar héndilla Mogbagir torfóttu elan goijjé. Ar hás gorí no thiañ foicá modot gorá foribó bóli elan gorí fúañti fúañti héndilla Mogbagir zimmadaror torfóttu hoódde hás gorí no héndilla tinnán foijjonto héndilla Cólaga, Manglazi, Ponza tinnán foijjonto fara iínottún hás gorí no héndilla 1000 lak foijjonto thiañ ókkol héndilla dhimand goijjé. 1000 lak héçe bútore hás gorí enar héndilla fottekkán tinnán farattú héndilla baruwa foijjonto Ruáingga ókkolottún héndilla thiañ usól goijjé bóli héndilla hono hóbor Ruáinggar torfóttu hoódde héndilla yó dehá zar. Ar sáte sáte hás gorí tarar torfóttu hoitó sáde héndilla mane ki Ruáingga zin 12 zon foijjonto bon gorí raikíl asé, tarattú 1000 lak thiañ uddár gorí baade héndilla Mogbagi ókkole tarare saitó bóli ene furai fela faitto. Héndilla Ruáingga ókkole hoódde, añára 1000 lak thiañ di aái faillé yó, kintu suri aái faijjé dé na, beca beci cúkuriya. Tara ehón din bodin héndilla manúic ókkolore kidnap gorér, agor furi kes héndilla sistem ehón thaimor mazé héndilla Mogbagir torfóttu héndilla zulum gorér bóli héndilla uggwá Ruáingga sintar sáte zahér goijjé dé héndilla yó dehá zar. Aró sáte sáte hás gorí no Mogbagi ókkole Mondhúr uttore de Bush Damor mazé cúndor gorí ene hono hában demokresi séppa gorí decóre solai no farer, ar cúndor gorí aramor sáte gúm zai no farer. Din bodin héndilla tarar torfóttun sai sai ene operecon soladde nalla bóli hás gorí enar ítarar torfóttu hoói diyé dé, honódin ARSA, RSO, ARA, Islami ma zin Ruáinggar hátiyar dóijje parti ókkol asé, honódin sát no diyé bóli héndilla Mogbagir torfóttu tarare mana gorí diyé hoódde héndilla yó dehá zar. Morador bái, ar sáte sáte hás gorí ene Mogbagir torfóttu fura Arkanor mazé 14wán cóorore kobza gorí baade héndilla ar matal 12 zagar mazé héndilla hono hában Cíyan Prin hoódde nanor mazé Pollowa cóor hoódde nan ekkán de bodda cóor, héna óilde Cíyangor. Pollowa cóorore tara foijjonto héndilla militarittú kobza goijjé bóli héna héndilla elan gorí loiyó. Kintu Pollowa cóoror mazé zin Cíyang ókkol asé, ítarare héndilla beca beci hono thaimor mazé Mogbagir torfóttu zalafura gorér. Ar zalafura gorér, héndilla zalafura gorér, tarar hók ókkol loi féler, Cíyang ókkolor hók. Ar Cíyang ókkolore cúndor gorí solto no der. Ar Cíyang ókkolore dhoilla bodhoilla torika loi ene Ruáingga ókkolore zendilla hono hában zulum gorí gorí thiañ uddár gorér, Cíyang ókkolottu héndilla hono hában thiañ uddár gorér. Ar hás gorí ikká dikká lorasora goitté héndilla Cíyang hotá hoói dile tara eri no de sekottún, héndilla Mog hotá hoói en zodi hoó dile eri de. Ar hás gorí ene ítara zin Mog ókkol asé, ítara hoilé Mogbagi ókkol hoódde, añára hoódde ek lombor, tuáñra hoódde dui lombor, en hoói na ek lombor dui lombor forok gorér dé nalla bóli hás gorí enar tarar torfóttu héndilla Cíyang ókkole héndilla Mogbagir muhálek hotá hoódde héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí ene yar thaimor mazé yar age héndilla militarir torfóttu zendilla zulum no goré, Cíyan Prin hoódde nan, Pollowa cóor hoódde nan, hás gorí enar Mogbagir torfóttu héndilla zulum cúru gorí diyé. Ar Cíyangor héndilla miyalafain ókkolore Mogbagir torfóttu zulum goré, dhoilla bodhoilla torika loi ene héndilla jenosaidor kaim ókkol gorér. Ar hás gorí ene héndilla fura Bormar kanunoré bánger bánger héndilla UN or kanunoré foijjonto héndilla Mogbagir torfóttu báinge bóli héndilla Cíyan Prin Pollowa cóorottú héndilla Cíyang ókkole hoódde héndilla yó dehá zar. Ar sáte sáte tarar torfóttu hoitó hoó sáde, ehónor thaimor mazé hás gorí enar Arkan baade héndilla Cíyan Prinottú zin Mog ókkol asé, Mog ín sáf gorí enar Cíyan Prin Pollowa cóor hoódde nattún neli zaga foribó, zodi no nele zodi hoó dile foroborti héndilla fozzat beci boddo óibo bóli héna tarar torfóttun héndilla hoódde héndilla yó dehá zar. Ar sáte sáte héndilla gorónor bútore insaniyotor hókkor dhair torfóttu báfedde, ehónor thaimor mazé héndilla PDF, hono hában NUG, tar baade Cíyan Prinor Cíyang ókkol asé, baade TLA asé, AA asé, Mahamuya asé, hotorilla party ókkol Borma, Arkan, Bormar bútore asé. Fottíggua party ehón time hás gorí military hamla gorí na decóre loibálla kucíc gorér. Ar hás gorí NUG torfóttu héndilla Fight for Democracy banaibálla buli tarar torfóttu elan gorílo. Kintu military hótom ói zai baade fottíggua partyr hotá fúna foribó, fottíggua partyr zimmadar ókkol bana foribó. Ar fottíggua partyr sói gorí soli fare de héndilla óibo. Time ibár mazé no banaile zodi hoó de óile, e sular mazé aró lorai boddo óibo buli héndilla NUG torfóttu sinta zahir gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, hás gorí na ehón time mazé Moge héndilla military mare, military Mogore mare de. Hé time ibár mazé hás gorí na zatore zate mari ana héndilla ekkán districtor bútore Rekan Prenor mazé hás gorí na Arkanor bútore héndilla Mog bagile military loi, Mog bagile military loi mare, Mog bagile na Rohingyale mare, dhoilla bodhoilla koum ókkol asé. E sular mazé beggún ulla sida ói na, ekzone ekzone mara dóra gorí de na buli hénar, tarar torfóttu héndilla beci báfa sinta gorí de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, ar sáte sáte hás gorí na Arkanor bútottu héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecor refugee camp or mazé aiyéna sahara loi de héçe bútore héndilla yar age beci duk tokolif gorí aní tará 2017 óite 2025 or bútore héndilla tokriban bout bosór foijjonto héndilla, 8 bosór foijjonto héndilla, 9 bosór soler, 9 bosór foijjonto zindigi goijjé héçe bútore no uggwá sói Rohingya leader no accíl, no camp or usong gorí fare de héndilla uggwá leader no accíl, ar honókiya leader no bana. Ehón time or mazé héndilla ARSA torfóttu hás gorí héndilla Rohingya leader ókkol basi na Bangladecor refugee camp ottu héndilla beggúne bút diyé na héndilla 500 foijjonto Rohingya leader baicce. Ar 500 foijjonto 500 une Rohingya leader une hás gorí na héndilla Bangladecor refugee camp or mazé tará baicce de héçe bútore héndilla Rohingya ókkol leader baicce de héçe bútore héndilla ek lombor óilde ziba Mastor Sodul Amin buli hoó ibá héndilla, dui lombor or mazé Mastor Jangir, tin lombor or mazé héndilla Mastor Shofik, sair lombor or mazé Mastor Shoaib, fañs lombor or mazé héndilla Mastor Sajida buli hoó na héndilla 500 foijjonto Rohingya ókkol héndilla Rohingya leader baicce buli héndilla refugee camp ottu elan goijjé dahá zar. Ar sáte sáte tarar torfóttu hoito sá de héndilla Bangladecor refugee camp or mazé zehán ekkán gorá fore, zehán ekkán usong gorá fore, Bangladecor refugee camp ot honó ekkán problem óiye, tarar torfóttu héndilla mamalar hól goríballa buli enar tará zimmadar bonibo. Ar hás gorí ene ziba Mastor Sodul Amin asé, ibá Moloi sáb, ibá Busidongor, ibá ye ehón ek tano mas 6 mac foijjonto héndilla refugee camp or mazé héndilla hókumot goríbo. Ibár hotá loi beggúnottu sola foribo. Ar yar baade héndilla 6 mac baade héndilla bodoli zaibo, ziba Mastor Jangir asé, ibá óibo, ibá ye 6 mac baade héndilla bodoli zaibo, ódede ar uggwá ziba héndilla hona hobar Mastor Shofik asé, ibá bodolibo. Héndilla ekzonottu ekzon, ekzonottu ekzon, ekzonottu ekzon. Héndilla bodoli bodoli enar Bangladecor refugee camp or mazé ze maa boin ókkolore kotol goredde asé, ze maa boin ókkolore héndilla zulum goredde asé, dhoilla bodhoilla torika loi ene kidnap ókkol goredde asé, mamala dhoilla bodhoilla ódde, inore usong goríballa buli ene tará Rohingyar torfóttu 500 foijjonto leader baicce buli ene héndilla Bangladecor refugee camp ottu hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, ar sáte sáte hás gorí na Bharat decor mazé ettefak ói no farile kintu Bangladecor refugee camp or mazé héndilla ettefak hissate tará zodi Bangladecor refugee camp ore solai fare zodi hoó de óile, enar ekkán beci bodda kucir hotá. Kintu añárar Rohingyattu honó leader nai. Kintu hítara leader onnanalla ze zagar mazé Bangladecor refugee camp or mazé kotole am goredde asé, zulum beci ói zargói de nalla buli ene hás gorí ene tará Bangladecor leader, Bangladecor Kutupalang camp ore control goríballa buli ene tará bos eddurolla ki óinne de, leader óinne de. Aijja ene fura Arkanor mazé ze manúic ókkol asé taralla, aijja ek refugee camp ot asé taralla, Bharat dec asé taralla honó leader óinne de no. Just camp or bútore héndilla 12 lak 13 lak Rohingya asé de, itarare cúndor bábe solaiballa buli enar, sói bábe soli fariballa buli enar, fura Rohingyare héndilla uggwá zimmadar hísabe cúba gorí tará 500 Rohingyare refugee camp olla buli ene zimmadar banai buli hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar báin, itará ki bála de bura, muúntu itará hondilla torki goredde, refugee camp or mazé hondilla hál loi ene refugee camp ore soladde, ar manúic ókkolore zulum gorok goi otoba bála gorok, tarar torfóttu héndilla present nile aibo, noya bábe héndilla video ókkol update diyum onarare, tarar loi ene héndilla hotábatta hoine incállah, muúntu héndilla YouTube or mazé onarare video deháiyum. Te onora fadil video beci beci share goriba, taka ar uggwá báiyor hañsé na gori, ar báiyain dottu golla giyán zodi hoó de óile Arsa News TV mazé subscribe goriba. Ar kessú kessú báiyain ókkol itará leader boni nalla buli ene nam mozud de héndilla asé de dahá zar. Te hás gorí ene añárar leader ziba asé bole, hás gorí Abu Ammar Jununi kiyólla hoile ibá óile freedom fighter, ibá óile army chief leader, ibá óile fura Arkanore control goribo de héndilla uggwá leader, fura Arkanor mazé héndilla maa boin ókkolor hók ore de bodolalla buli ene tiyai ene aijja ziyól haçi dibar hoó de leader, buijjó né ze? Te hás gorí ene asól leader mana zaibo de ibare. Baradar báiyain, fadil video beci beci share goriba. Báiyain dottu golla giyán hoile Arsa News TV mazé subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.